La caccia al lupo Ecco, attendo, stanno tornando, o tendini e agilità. Tutti in tondo stanno, tutti in tondo, loro ridendo ci spingono in là. E proprio da là, dietro gli abeti, l'imboscata dal bosco verrà, sulla neve scappiamo impauriti, e loro sparano senza pietà. Parte il gioco della caccia, la caccia al lupo, e bestie sembrano, e mirano già, la lupa, il branco, il cucciolo, il capo, rossa la neve, di bandiere e di viltà. Non è un gioco ad armi pari, ci chiuderanno la libertà, tra le bandiere per stare sicuri, che la mano non tremerà, bandiere di fronte, bandiere di lato, e nessuno le passerà. Già da lupotti ci hanno insegnato, non si può andare, andare più in là. Parte il gioco della caccia, la caccia al lupo, le bestie sembrano, e mirano già, la lupa, il branco, il cucciolo, il capo, rossa la neve, di bandiere e di viltà. E se abbiamo le zampe buone, capobranco, dimmi perché, poi finiamo davanti al plotone, e non scappiamo invece, perché? È finita, è la mia ora, nessuna fuga ci sarà, chi mi tiene sotto mira, stringe l'arma e sorride di già. Parte il gioco della caccia, la caccia al lupo, e bestie sembrano, e mirano già, la lupa, il branco, il cucciolo, il capo, rossa la neve, di bandiere e di viltà. Voglio salvarmi la pelle, scappando invece di là, ecco, sento dietro alle spalle, tutti i clamori di incredulità, ecco, attendo, ma ora è diverso, ottendini ed agilità, attacchino pure in ordine sparso, ma adesso vedremo chi vincerà. Parte il gioco della caccia, la caccia al lupo, e bestie sembrano, e mirano già, la lupa, il branco, il cucciolo, il capo, rossa la neve, di bandiere e di viltà. OCHOTA NA VOLKOV Rvosi si sil, e scev suchogilii, e piaccia al lupo, i petna caccia al flaxcogli, non arvano, graut s volcami, egiria, no non drogna luka, agraviv nam sfobodu flaxcami, bieut уверенно наверnika. VOLK ne mosauret narašit tradiții, vittà vydà vedi, veche da si sapriche, ma volcata sassare volcci e sassare non sia la fagi idet'o ho'ata la volcola idet'o ho'ata la seri'hi chiescini matur'h e'cienkov chied'o'c'o'c'o'c'e e'lao'c'o'c'e da'rvote butt'o'c'e da'c'e'c'e da'c'e mai istrekti s'uri't'a'c'e d'o'c'e s'ereot'c'e di'o'c'e de peinar i' io espovieno vini fuori espovieno lesze l'e l'e espovieno le klocki c'è ma capta il si il si si ma terech e scienco chiede zagonistiche e laio psy da rvote krov'i na snigu e pietna krasne e foscov